Ma va aff***o, va a te sto gioco di merda, vai via via via, gioco di merda, va aff***o, lo tembolo è compito E benvenuti in questo video come sempre io sono Tecnody e siamo tornati con un nuovissimo video Come avete visto dal titolo ragazzi oggi andrò a fare un 1 contro 1 contro Master Frank Ragazzi però vi voglio prima di tutto raccontare come ho conosciuto io Master Frank In pratica nel lontano 2013 giocando su Call of Duty Black Ops 2 ho incontrato questo giocatore The Master Frank E da subito ragazzi ci ho fatto amicizia e da lì abbiamo cominciato a giocare sulla 360 Call of Duty Black Ops 2 Con lui ricordando insieme i vecchi tempi gli ho detto ma ti ricordi su Black Ops 2 quando facevamo le sfide cecchino eh Ma chi è che vinceva lui, no vincevo io, io no vincevo io Ci sono detti ma perché non andare a rifare una sfida cecchini Su Call of Duty Black Ops 2 con le stesse regole che usavamo all'epoca Io contro Master Frank sulla mappa Nuketown a cecchini Allora io direi che parto con questa Il DSR ragazzi è spettacolare Oddio sei già qui Nooo t'ho preso anch'io t'ho preso sto timing Bastardo bastardo io lo sapevo No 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 cioè dai Dai ma fai schifo a giocare così Cioè fai sempre spawn kill Guarda Guarda Oh oh Ma che è ma questi sono i grilli Master Ha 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 Due ore Guardalo che Basta sdraiar ti hai rotto Il grillo coniglio canguro Oh via Nooo Oddio Superman ragazzi Ho visto Superman che volava Cioè tu dovevi vedere com'è che t'ho visto io No no oh no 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 io cambio questa perché non mi piace questo Oddio Oddio Ma sei qua No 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 Adesso voglio vedere sto replay Cioè sto grillo di me Ma tu manco miri Nooo t'ho preso master t'ho preso Basta far sto Superman che vola Nooo se io mi abbasso tu puoi prendi la mia era brutto Basta far spank il Toh Così impari Toh Mamma mia mi sembra di affrontare te quattro anni fa Eh bisogna riprendere la mano Ma s*****o ecco ecco quattro anni fa Eccoli Ecco buttati nel cesso Buttati Toh Quattro anni buttati oh No Ma dai guarda Oddio ti sei incastrato Sì No cioè no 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 Fai i salti che distrai Basta fare i salti Tutto il mio stile di gioco Ecco perché abbiamo smesso di giocare a Black Ops 2 con te ecco perché Via Dobbiamo organizzare quelle mega partite su B2 mamma mia Tutti i cecchini facevamo Contro tutti i cecchini Ma proprio tantissimi lobby Sì tipo 7 E ora avevi 200 iscritti E portavi più 3 su 360 se non sbaglio No come hai fatto No guarda spawn kill fa sempre Via Hai rotto questo spawn kill Ho calcolato male lo spawn Oddio Oh al volo Schifosissimo Via No Oh t'ho preso Ma oh Io voglio fare il replay Ma quale rimonta Ma quale rimonta Ma master Ma devi smettere di far spawn kill Perché tu sai tutti li spawn a memoria Ma La devi proprio smettere Ma dai Che schifo Giocare con te La di Vabbè Ciao master Che schifo Giocare con te Così Ah ma sei qua Cazzo Ti avevo visto Ma do Che schifo Però Ma che t'ho preso Dai Che caga cazzo Che sei Oh perché Ma che cazzo Eh Non sei più quello di una volta Eh lo so che non son più quello di una volta Invece te fai sempre il solito cancro sei Ma così si mette in difficoltà un nemico Così Oddio Dove sei dove sei No vabbè ciao Cioè con tutti sti salti Cioè ma sembra di giocare Ma la basta master hai rotto Hai rotto far spawn kill Hai rotto Che me Da giocare con te così Giuro Mai più Voglio fare Quante Sto pezzo di Dove sei Rek Ah ecco No T'ho preso Dai ma Rek Non ti sento più È meglio così Oh ma Ma non ti entrano i colpi Schifoso che non sai altro Basta Schifosissimo Basta Via Casa Bella tech A un altro Ce la sta facendo On fire No No Oh master ti prendo Ma va a cagare Va ma dai Ma va a cagarissimo Fai cagare Guarda Sempre a far spank Ma va a cagare Dai Ma fai schifo Fai Cioè sempre a far spank Solo con spank Tu sai giocare Solo con spank Se non ci fosse lo spank Che ti porta sempre in vantaggio Faresti cagare Oh sta partita Senza spank Merdoso che non sai altro E io mi mangio il tosse E tu sei a digiuno No no E tu t'affoghi Veloci e aggressivi E va a f*** Ma sei già qui No madonna No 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 Cioè è troppo lento Sto DSR No che schifo Master Ma va a cagare Ma vai Fai zitto Dai da E un altro è andato Smettila di far spank Schifoso No vabbè Cioè giocare così Con gli spank Mi devo ricordare Gli spank Così faccio come te Da merdaccio Ma vabbè Va Ma che due Che due Che due Che due Che due Che cavolo vuoi far spank Basta Ma guarda Ma guarda Oh c***o Ti ho visto tardi No Ho fatto il giro Basta Oh ora ho visto Con il tag clan alba Mamma mia Era il clan dove stava Alisius Giusto Sì Mamma mia Ringrazio Alisius Che mi ha fatto conoscere Tecnoid Mamma mia Aiuto No Impara a volare No T'ho visto Infame Ma no Cioè tu fai i salti Eccetera Eh sto giocando Advanced Stai giocando ad Advanced Minchia Altro che Advanced War Oh t'ho preso Guardalo come dorme Mi mancava il B2 Dobbiamo giocare più spesso No no Ultima Ultima Questa poi si Vende il gioco Ti vedo Ah eccoti Dai zitto No No La partita dura All'infinito Vuoi continuare All'infinito No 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 Vedi che si arriva a 30 E va Che sei visto Sei visto Stai cazzo di partita Contro Master minchia Ma va F***o Guarda mi son già rotto il cazzo Hai vinto Bravo master Bravo bravo Continua a far spawn Kill bravo Ma va F***o Va Te sto gioco di merda Vai Via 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 Gioco di merda Va F***o Teblo Contro